Mungmyit Sunli ga Kachin Sub-State KIA masat 6 dap ba, masat 36 dap dung ginra Hpun Pyen Yang hte Nam Hkawng Bung lapran kaw January shata 25 ya shani KIA hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap, dap nu 99, dap nu 101 dap ni gasat poi byin ai lam nga ai. Gasat poi byin ai hta Myen hpyen gumshem dap maga na, hkra hkala si sum lam law ai majaw, Maihpang mare kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap hte, Moze 105 mai kaw nna mung, gasat poi byin ai shara de sanat kaba gap bun ai lam chye lu ai. Dai shani hta Namhkam mare makau kaw sha, Myen hpyen gumshem dap ni hte TNLA ni gasat poi byin ai majaw, Namhkam mare Banglung, Mandung, Wunzup daw hta, Myen hpyen ni gap dat ai sanat kaba si mare kaw wa hkrat kapaw ai majaw, mung masha marai sanit hkra hkala hkrum ai lam, buga masha ni kaw na chye lu ai. Hkala hkrum ai ni gaw Jan Shadau Roi Ja, Shadau Htu Lum, Salang Zinhtung Tu Ring, Shayi Hpau Yam Roi, Shayi Nhkum Lu hte Shadang Zinhtung Sut Ring Awng ni rai nna, asak 2 ning re ma 1, asak 5 ning re ma lahkawng mung lawm ai hte, ya ten hkala hkrum ai ni yawng gaw, Namhkam mare mung shawa tsi rung kaw sisi hkam la nga ai lam chye lu ai. Hpawmaw hte Bangtawng Bum grup yin hta mung, dai shana de hkying 3 chyen gawn hkying 4 atan laman, Myen hpyen gumshem dap ni hte Kokang MNDAA hpyen hpung ni gasat poi byin nna, Myen hpyen gumshem dap ni helicopter lahkawng hte wa htim gap ai lam hpe mung matut chye lu ai.